מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י ד עמוד א'. לאמיר הייבן דף י ג עמוד ב' די לעצטע אכט שורות, די דריטע ווארט פון די שורה. כתוב אחד אומר אלף אלפין ישמשוני. א פסוק אין דניאל. די פסוק זאגט אונז דניאל האט געזען א מראה, און ער זעט דארטן ווי טויזנט מאל טויזנט מלאכים באדינען דעם באשעפער, א מיליאן מלאכים. און נאך ווייטער שטייט, וריבה רבבן כדמוי יקומון, און 10,000 מאל 10,000 מלאכים שטייען דארטן פארן באשעפער. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא א געוויסע number וויפיל מלאכים ס'איז דא דארטן. וכתוב אחד אומר, אבער נאך א פסוק זאגט אונז, היש מספר לגדודיו, איז דען דא א number וויפיל מלאכים ס'איז דא? און פון דעם פרעגט די גמרא לכאורה איז עס א סתירה. אין איין פסוק שטייט מען עפעס א געוויסע מספר, אין אנדערע שטייט ניין, ס'נישט דא אזא זאך. לכאורה ווי שטימען די צוויי זאכן צוזאמען? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, לא קשיא, כאן בזמן שבית המקדש קיים, כאן בזמן שאין בית המקדש קיים. בזמן שבית המקדש קיים איז דא אסאך מער מלאכים, יעצט איז נישט דא קיין בית המקדש, איז דא ווייניגער מלאכים, און יעצט איז דא א מספר. בשעת בית המקדש קיים קען נישט זיין קיין מספר. יעצט אבער ווי די גמרא זאגט יעצט, כביכול שנתמעטה פמליא של מעלה, יעצט כביכול, ס'איז געווארן קלענער דארטן, אה, יעצט קען איך דיר געבן א number. אבער די אנדערע פסוק וואס זאגט ניין ס'נישט דא קיין number, אויף דעם רעדט מען בשעת בית המקדש איז געווען קיים. ס'דא אזעלכע וואס ווילן אונז לערנען און ווילן מסביר זיין מיט א שיינע געדאנק. ווי מיר ווייסן דאך, יעצט האלט מען א מצב פון אבילות, ס'נישט דא קיין בית המקדש, איז די אייבערשטער אויך איז אין א מצב פון אבילות. האבן דאך געלערנט אין מועד קטן אז יעדער אבל ער רעדט אסאך ווייניגער, אויך ווען מ'קומט אים באזוכן איך קען נאר רעדן ווען ער רעדט, און פארדעם זאג איך דיר אזוי, די מלאך ווערט דאך באשאפן פונעם ווארט פונעם אייבערשטן. ווי מ'וועט זען באלד אויך וועגן דעם. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, יעצט בשעת אבילות, דער אייבערשטער רעדט אסאך ווייניגער. אז ער רעדט אסאך ווייניגער, כביכול איז דא ווייניגער מלאכים. און אויב אזוי קען איך דיר געבן א מספר. בשעת בית המקדש קיים, א מצב פון שמחה איז דא די בית המקדש, אה, איז נישט קיין מצב פון אבילות, אויב אזוי רעדט דער אייבערשטער אסאך מער, און אויב אזוי טאקע זאלסטו וויסן, איז נישט דא קיין סוף, נישט דא קיין number צו די מלאכים וואס איז דא. ברענגט די גמרא אבער נאך א תירוץ, תני רבי אומר משום אבא יוסי בן דוסא, אלף אלשי אלף אלפין ישמשוני, דאס וואס שטייט אין פסוק א number, זאלסטו וויסן, מספר גדוד אחד, דאס איז נאר פון איין מחנה, איין גרופע פון מלאכים, זיי האבן די געוויסע number, אבער לגדודיו אין מספר, וויפיל אזעלכע גרופן איז דא, דאס ווייסטו דאך נישט, און פאר דעם אין total וויפיל מלאכים ס'איז דא, ווייסטו דאך אויך נישט, און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט. די איין פסוק זאגט מיר נאר זאלסטו וויסן, די איין גרופע, די איין חבורה, אה, זיי האבן אזוי אסאך numbers, אזוי אסאך איז דא, אלף אלפים, 10,000 מאל 10,000, אבער אין total וויפיל מלאכים ס'איז דא, אויף דעם זאגט ער טאקע, ולגדודיו אין מספר. ברענגט די גמרא נאך א תירוץ, ורבי ירמי' בר אבא אמר, אלף אלפין ישמשוני, זאגט ער אה דאס איז נאר אויף איין פלאץ, די number וואס דו האסט דא געהאט איז אויף איין פלאץ, דאס איז לנהר דינור. דאס איז דער שטראם דינור, דאס מיינט נישט א נאמען, דינור מיינט דין נאר, דאס איז געמאכט פון צוויי ווערטער פון פייער, דאס הייסט דא א שטראם פון פייער וואס איז דא דארטן, און דארטן איז דא די געוויסע amount פון מלאכים, און total וויפיל ס'איז דא, אויף דעם זאגט ער טאקע לגדודיו אין מספר. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, נהר דינור נגיד ונפיק מן קדמוי, דער שטראם פון פייער דאס גייט ארויס פארן אייבערשטן, און דאס איז אלף אלפין ישמשני וריבוא רבבן כדמעה יקומון, דאס איז אבער נאר דארטן, וויפיל איז דא אין total, אויף דעם זאגט ער טאקע ולגדודיו אין מספר. פרעגט די גמרא מהיכן נפיק, די נהר, די שטראם פון פייער, פון ווי קומט עס ארויס? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן מזיעתן של חיות, פון די חיות הקודש, פון די הייליגע מלאכים, פון זייער שוויץ, פון זייער שווייס, פון דעם קומט ארויס דעם שטראם פון פייער. ולהיכן שפיך צו ווי גיסט זיך דאס אויס? אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, על ראש רשעים בגיהנום, דאס גייט אויפן קאפ פון די רשעים אין גיהנום, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הנה סערת השם חמה יצאה, וסער מתחולל על ראש רשעים יחיל. ס'דא אזעלכע די בעלי בית'ער ווילן מסביר זיין אזוי. דער רשע זיצט דא אין גיהנום. ער זיצט אין גיהנום ווייל דאס האט ער פארדינט. זיין גאנצע לעבן האט ער געמאכט א לעבן אויף דער וועלט, און האט געמיינט אז דא די וועלט ענדיגט זיך, עס איז נישט דא קיין לעתיד לבוא, עס איז נישט דא א יענע וועלט, ביז ער איז אנגעקומען דארטן און מען האט אים אריינגעלייגט אין גיהנום. יעצט חוץ דעם וואס ער ברענט אין גיהנום, וויל איך דיר מוסיף זיין נאך מער צער. איך וויל דו זאלסט זען עפעס א משהו פון די זיו השכינה, און פאר דעם שיק איך דיר אריין דעם שטראם פון פייער אריין אין גיהנום אריין, דו זאלסט זען וואס דו פארלירסט דא, דו זאלסט זען וואס דו פארפאסט, און דאס געבט אים עקסטרע צער, ווען ער זיצט אין גיהנום, נו, איך זיץ אין גיהנום, אבער וואס זאל איך טון? ווען איך זיץ אין גיהנום איך ווייס וואס טוט זיך אינדערויסן, איז דאס א דאפלטע צער פאר אים, און פאר דעם גייט עס אריין גיהנום, זאל ער עקסטרע ליידן, און פאר דעם גייט עס אן דארטן. ורב אחא בר יעקב אמר, רבי יעקב בר אחא זאגט ס'גייט נישט סתם אויף רשעים, על אשר קטמו, אויף ס'גייט על אשר קטמו, דאס איז א חלק פון א פסוק, וואס הייסט שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אשר קטמו את, נהר יוצק יסודם, וואס מיינט עס? זאגט ער אזוי, תניא אמר רבי שמעון החסיד, אלו תשע מאות ושבעים וארבעה דורות שקמטו להיבראות קודם שנברא העולם ולא נבראו. איז ער מסביר אזוי, די אייבישטער פלאן איז געווען דוד ציוה לאלף דור, ס'גייט זיין א פלאן מ'גייט מאכן א וועלט, טויזנט דורות צו זיין אן קיין תורה, און ערשט דעמאלס וועט אנקומען די תורה אויפן וועלט. למעשה האט די אייבישטער געטוישט זיין פלאן ווייל ער זעט כביכול, ווייטער צו מ'קען זאגן געטוישט זיין פלאן, וואס האט ער געמיינט וואס האט ער געטראכט, לאמיר נישט אריינגיין אין דעם ווייל אונז פארשטייען נישט וואס דאס מיינט. אבער די פלאן איז געווען לכתחילה טויזנט דורות זאלן זיין אן קיין תורה, און שפעטער ערשט זאל קומען א תורה. למעשה געזען ס'נישט דא קיין קיום אויפן וועלט אן קיין תורה, האט ער געטוישט, 26 דורות עט זיין אן קיין תורה, דאס איז פון אדם הראשון ביז צו משה רבינו, דעמאלטס וועט טאקע נישט זיין קיין תורה, און פון דעמאלטס ווייטער עט זיין תורה. יעצט וואס איז אבער מיט די 974 דורות וואס מ'האט דא געטוישט דעם פלאן? און אויף דעם זאגט ווי רש"י איז מסביר, זיי האט מען אריינגעלייגט אין גיהנום, און אויף זיי ארויף גייט ארויף דעם שטראם, און אויף זיי גייט אויס דער שווייס פון די מלאכים. אבער עמד הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט זיך שוין אוועקגעשטעלט למעשה געמאכט עפעס, ושת לם בכל דור ודור, נישט צו זאגן זיי זענען געווארן אינגאנצן פארלוירן, און ווי תוספות מוטשעט זיך שוין, וואס הייסט? מען האט פשוט גענומען א גאנצע 974 דורות, אה, אריין אין גיהנום מיט ענק, אפילו זיי האבן גארנישט געטון, תוספות מוטשעט זיך אביסל מיט דעם, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אבער, עמד הקדוש ברוך הוא ושת להם בכל דור ודור, מען האט אביסל פון זיי גענומען און אויסגעשפרייט אויף יעדע דור, והן הן עזי פנים שבדור, דאס זענען די רשעים, דאס זענען דאך אלעס דורות וואס האבן נישט געהאט קיין תורה און וואלטן נישט געהאט קיין תורה, זאלסטו וויסן די אייבערשטער האט זיי גענומען און א חלק פון זיי געווארן אויסגעשפרייט איבער די היינטיגע דורות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, והן הן עזי פנים שבדור. זאגט די גמרא ווייטער, ורב נחמן בר יצחק אמר, ער זאגט אז דו האסט מיר דא געברענגט א פסוק אשר קטמו, זאלסטו וויסן דאס איז לברכה הוא דכתיב, דער פסוק קומט נישט צו זאגן אויף א שלעכטיגקייט, כאילו מ'האט גענומען די דורות און אריין אין די גיהנום אריין און די גאנצע זאך, ניין, דער פסוק איז א מורא'דיגע ברכה, און ער טייטשט אינגאנצן אנדערש דער פסוק, דער פסוק זאגט אונז אלו תלמידי חכמים שמקטמין את עצמם משינה על דברי תורה בעולם הזה, דאס זענען די צדיקים וואס געבן אוועק שלאף פון זייער אויגן, און זיי מוטשען זיך אויף תורה בעולם הזה, זענען זיי זוכה אז הקדוש ברוך הוא מגלה להם סוד לעולם הבא, און זיי זוכה צו מורא'דיגע סודות לעתיד לבוא לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אז נהר יצק יסודם, באקומען זיי א געוויסע סוד, די סוד פון תורה, יסודות התורה, מורא'דיגע טיפע זאכן, פארוואס באקומען זיי דאס? פאר דעם וואס זיי האבן אוועקגעגעבן שלאף אויף די וועלט און געזעסן און געהאוועט. אמר ליה שמואל, זאגט שמואל, לחייא בר רב בר אוריה, תא אימא לך מילתא מהני מילי מעליותא דהוה אמר אבוך, איך וויל דיר איבערזאגן אפאר שיינע זאכן וואס דיין טאטע רב האט מיר געזאגט, ער פלעגט עס אייביג איבערזאגן, און איך וויל עס דיר אויכעט זאגן. זאגט ער אזוי, כל יומא ויומא נבראין מלאכי השרת מנהר דינור, זאלסטו וויסן, יעדן טאג ווערט באשאפן מלאכים, מלאכי השרת מנהר דינור, דאס הייסט פונעם שטורם פון פייער, ואמרי שירה און זיי זאגן שירה, און דערנאך ובטלי, זיי ווערן בטל. ווי תוס' אויפן פריערדיגע עמוד מזרעתן של חיה זאגט שוין אז די מלאכים ווערן באשאפן, און וויבאלד זיי ווארטן נישט צו זאגן שירה נאר גלייך זיי זעען די גרויסע כבוד פונעם אייבערשטן גלייך זאגן זיי שירה, דורך דעם ווערן זיי צוריק פארברענט. ובטלי, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, חדשים לבקרים רבה אמונתך. זאלסט אבער וויסן, ופליגא דרב שמואל בר נחמני, דאס וואס רב האט דא געזאגט איז בעצם א פלוגתא, און ווייל רב שמואל בר נחמני קריגט זיך אויף דעם. דאמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, כל דיבורו ודיבור שיוצא מפי הקדוש ברוך הוא, נברא ממנו מלאך אחד. ס'קומט נישט פון יענעם נהר פון יענעם שטורם, נאר זאלסט וויסן יעדע דיבור, דאס איז בעצם וואס מ'האט פריער דערמאנט, יעדע דיבור וואס דער אייבערשטער געבט ארויס, פון דעם ווערט באשאפן א מלאך. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בדבר השם שמים נעשו וברוח פיו כל צבאם, דאס הייסט פון רוח פיו, פון דעם קומט ארויס כל צבאם. פרעגט די גמרא נאך א סתירה, כתוב אחד אומר לבושיה כתלג חיור, דאס איז א פסוק אין דניאל, וואס דניאל זעט דארט אין זיין מראה אז ווי די קליידער פונעם אייבערשטן כביכול, ווייטער אלעס כביכול, דער אייבערשטער טראגט עפעס קליידער נישט קיין גוף, אבער כביכול זאגט ער כדי עפעס אונז מסביר זיין זאגט ער לבושיה זיינע קליידער איז כתלג חיור, אזוי ווייס אזוי ווי שניי. ושער רישיה און די האר פונעם אייבערשטן כביכול. די האר פון זיין קאפ, כעמר נקי, דאס איז אזוי ווי ווייסע צמר, ווייסע וואל. ווייטער אבער פסוק, עס איז דא נאך א פסוק, וכתיב, שטייט נאך א פסוק, קווצותיו תלתלים, די האר פונעם אייבערשטן איז זיכער שיינע רינדיגע לאקן, שחורות כעורב, שווארץ אזוי ווי א עורב, אזוי ווי אזא פייגל, און פון דעם פרעגט די גמרא לכאו' ס'איז א סתירה, די האר איז ווייס, די האר איז שווארץ, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בישיבה כאן במלחמה. ס'ווענדט זיך אין וואס פאר מצב די אייבערשטער איז, און אין יעדע פאל דארף ער adapt ן לפי וואס מ'דארף יעצט האבן. בשעת ער זיצט אין א משפט, מאכט ער זיך כזקן אזוי ווי א אלטע מענטש, א זקן מלא רחמים. ווען ער גייט אין א מלחמה, ווי א יונגע, פול מיט כח, מיט שווארצע האר. דאמר מר, אין לך נאה בישיבה אלא זקן, די בעסטע וועם וועסטו האבן ווען דו גייסט דא א משפט, ביי וועם וועסטו האבן, ביי א זקן, ואין לך נאה במלחמה אלא בחור א יונגע מענטש. פרעגט די גמרא נאך א סתירה, כתיב אחד אומר איין פסוק שטייט, כורסי שביבין דנא, ער זעהט דארטן ווייטער דניאל זעהט דארטן א מראה ווי ניצוצות, פונקן קומען ארויס פונעם כסא הכבוד, אבער ער רעדט פון איין כסא הכבוד. וכתיב אחד אומר, נאך א פסוק שטייט, עדי כורסוון רמיו, ואתון יומין יתיב, ער זעהט דארטן ביז מען גרייט צו די בענקלעך, און אויף דעם שפעטער זעצט זיך דעם אייבערשטן. און אויף דעם פרעגט ער איין מינוט, איז דא איין בענקל? אזוי ווי לכאו' פון אנהייב שטייט דארטן בלשון יחיד, און שפעטער ביים סוף שטייט זייער בענקלעך, איין מינוט, איז בענקלעך איינס אדער צוויי? וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט גמרא לא קשיא, אחד לו ואחד לדוד. קומט ער זאגן א מורא'דיגע חידוש זאלסטו וויסן, חוץ דעם וואס ס'איז דא א כסא הכבוד פארן אייבערשטן אליינס, איז דא לעבן דעם נאך א בענקל פאר דוד מלך ישראל. כדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אחד לו ואחד לדוד, דברי רבי עקיבא אזוי זאגט אונז רבי עקיבא. אבער אמר לו רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי האט שוין complained און געזאגט עקיבא, עד מתי אתה עושה שכינה חול, ווי לאנג גייסטו נאך אנגיין מיט אזעלכע פשטים, וואס דו גייסט מיר זאגן ס'דא א כסא פארן אייבערשטן לעבן דעם דוד המלך, דו מאכסט אזוי ביליג דעם אייבערשטן, לעבן אים, לעבן כביכול דעם אייבערשטן אליינס, גייסטו לייגן דוד המלך? אלא ניין דאס קען נישט זיין, אלא אחד לדין ואחד לצדקה, ס'דא טאקע צוויי בענקלעך, אבער איינס איז פאר דין און איינס איז פאר צדקה, און יעדע מצב פונעם אייבערשטן טוישט די בענקל. פרעגט די גמרא יעצט קיבלה מיניה או לא קיבלה מיניה? די טענה וואס רבי יוסי הגלילי האט דא געזאגט, האט עס רבי עקיבא אנגענומען, אדער איז ווייטער געגאנגען מיט זיין פשט? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע ס'דא א אנדערע ברייתא וואס זאגט אונז, אחד לדין ואחד לצדקה, דברי רבי עקיבא. זעה איך לכאורה אז רבי עקיבא האט אנגענומען דיין טענה און האט געזאגט טאקע ביסט גערעכט, אחד לדין ואחד לצדקה. אבער אמר לו רבי אלעזר בן עזאי, קומט ווייטער איינער מיט טענות, קומט רבי אלעזר בן עזאי יעצט מיט א טענה, און ער זאגט עקיבא, מה לך אצל אגדה, וואס האסטו מיט אגדתות? מדברותיך, כלך מדברותיך אצל נגעים ואהלות, דיין פלאץ איז אין שווערע סוגיות, נגעים, אהלות, דארטן דארף מען דיך האבן, דארטן צייכנסטו אויס, לאז אפ אגדתות, לאז אויס פאר מענטשן וואס קענען בעסער אגדתות ווי דיך, דו דארפסט גיין לערנען די סוגיות פון נגעים אהלות. און פון דעם זאגט ער זאלסט וויסן דאס איז אויך נישט ריכטיג, אלא אחד לכיסא ואלא לשרפף. די צוויי זאכן וואס האט געזען דארטן, ס'איז דא א כיסא הכבוד, און שפעטער איז דא נאך א בענקל ארויפצולייגן די פיס, כיסא לישב עליו, און שרפף להדום רגליו ארויפצולייגן די פיס, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, השמים כסאי והארץ הדום רגלי. און ווייטער לאמיר דאס נאכאמאל קלאר באטאנען, אז אוודאי מען קען נישט זאגן עס איז דא א מראה פארן אייבערשטן, עס איז נישט דא קיין צורה פאר די אייבערשטן, עס איז נישט דא קיין דמות פאר דעם אייבערשטן, און פאר דעם דארף פשוט פארשטיין דאס איז אלע זאכן העכער ווי מיר קענען עס פארשטיין, נאר פשוט לסבר את האוזן קען מען זאגן יא, א בענקל, א footstool, אבער ווייטער אונז האבן נישט קיין אהנונג פון וואס מען רעדט דא. האבן מיר דערמאנט פריער דף י"ג עמוד א', ביי די ערשטע ברייטע שורות, האבן מיר געהאט אזוי, אמר רבי אמי, אין מוסרין סתרי תורה אלא למי שיש בו חמשה דברים, איבערצוגעבן סתרי תורה, דאס איז מעשה מרכבה, ספר יצירה, די גאנצע דארטן מעשה בראשית, דאס קען מען נישט סתם אזוי איבערגעבן פאר יעדעם איינעם, ס'מוז זיין אויף אים חמשה דברים, שר חמשים, ונשוא פנים, ויועץ, וחכם חרשים, ונבון לחש, און ס'האבן געזאגט okay די גמרא דף י"ד וועט רעדן דערפון, איז פאר דעם האט מען נישט עכט געטייטשט דארטן. איז יעצט גייט די גמרא טאקע ברענגען, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס מען האט דא פריער געזאגט, און ער ברענגט דא א פסוק, און ער זאגט אזוי, כי אתא רב דימי אמר שמונה עשר קללות קילל ישעיה את ישראל. רב דימי האט אונז געזאגט, זאלסטו וויסן, אז אכצן קללות האט מקלל געווען ישעיה את ישראל. ישעיה וואס האט געלעבט בערך 200 יאר פארן חורבן, האט שוין אנגעווארנט כלל ישראל, מען דארף מאכן תשובה, מען דארף זיך נעמען צו די ביינער. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, 200 קללות, נישט אזוי, אכצן קללות קילל ישעיה את ישראל. ולא נתקררה דעתו. און דאס זאלסטו וויסן דאס האט אים אויך נישט געהאלפן, דאס איז אויך נישט געווען גענוג פאר אים, עד שאמר להם המקרא הזה, ביז ער האט זיי געזאגט דעם פסוק, ירהבו הנער בזקן והנקלה בנכבד. ס'וועט זיך גרויט האלטן, גרויס האלטן דער נער העכער ווי דער זקן, וועט זיך האלטן גרעסער, דער יונגער ראצער קומט האלט זיך גרעסער ווי דער זקן, והנקלה, און דער וואס איז פשוט איינער פארעקלדיגער מענטש, עט זיך האלטן גרעסער ווי דער בכבוד'יגער מענטש. אה, האט דאס געזאגט, אה, יעצט האט ער זיך בארואיגט. און לכאו' דארף מען דא פארשטיין, ער זאגט אכצן קללות, דאס איז אלעס נישט געווען גענוג, אה, וויל פשוט נאך מוסיף זיין קללות. פאר דעם די ראשונים זענען מסביר, אז ישעי' האט געהאט די ציווי צו גיין זאגן מוסר פאר כלל ישראל, און למעשה ער שטייט דארט און ער זעהט ס'פאלט אויף טויבע אויגן, אויף טויבע אויערן, די עולם הערט נישט צו, האט ער געמיינט אפשר איז ער שולדיג, אפשר ער איז נישט גענוג ראוי דאס צו טון. ביז ער איז אנגעקומען ווייטער צו די נביאה וואס זאגט אים דארטן ירהבו הנער בזקן, וואו מען זעהט די חוצפה, אה האט ער פארשטאנען ס'האט שוין מיט אים, דאס איז א חלק פון די נביאה, אז דער יונגער ראצער וועט קומען אה האט זיך גרעסער האלטן ווי די זקן, און פארדעם כלל ישראל האלט זיך דא גרעסער און דאס איז טאקע א חלק פון די נביאה. אנדערע פשט איז אויך האט ער פארשטאנען אז חוצפה יסגא, האט פארשטאנען אה, דאס איז א חלק פון די ישועה גאר, פארקערט זאל מען זיין חוצפה'דיג, זעה איך אה דאס איז א נארמאלע זאך און איך זעה מען האלט אין אזא מצב אה בין איך צופרידן אויב אזוי קען איך אויפהערן צו רעדן. אבער איינמאל וואס מ'וועט זעהן די אכצן קללות וועט מען זעהן א חלק איז געווען וואס מ'האט פריער דערמאנט, און פון דעם וועט מען פארשטיין פריער וואס מ'האט געלערנט דף יג עמוד א'. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, שמונה עשרה קללות מאי נינהו, וואס זענען די אכצן קללות? זאגט ער אזוי, דכתיב, אין פסוק שטייט דארטן אזוי, כי הנה אדון ה' צבאות, מתים ירושלים ויהודה. ער געבט אונז א גאנצע ליסט, מען וועט זיך נישט בעהעוון, מען וועט זיך נישט אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, דער אייבערשטער וועט אוועק נעמען פון ארץ ישראל, אוועק נעמען פון ירושלים און יהודה, ער וועט אוועק נעמען די אלע סארט זאכן, וועלכע זאכן? א גאנצע ליסט וועל איך דיר געבן יעצט. משען וועל איך אוועק נעמען, משענה, כל משען לחם, וכל משען מים, נאך א פסוק ווייטער דארטן, גיבור, ואיש מלחמה, שופט, ונביא, וקוסם, וזקן, ווייטער נאך א פסוק, שר חמשים, ונשוא פנים, ויועץ, וחכם חרשים, ונבון לחש, נאך א פסוק, ונתתי נערים, שריהם, די יונגע וועל איך מאכן אלס שר, ושר אלילים ימשלו בם, דאס איז נומער 17, און ווייטער דא ווי די גאון לייגט שוין צו די נעקסטע, ווי שטייט דארטן, ונגש וניגש איש וניגש העם איש באיש ואיש ברעהו. איז על כל פנים מען ציילט דארטן, האב איך אכצן קללות, וואס די אלע אכצן זאכן וועלן אוועקגיין פון ירושלים, ס'וועט אוועקגיין דארטן פון יהודה. און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין, לאמיר דורכגיין די אלע אכצן זאכן, זאלסט טאקע פארשטיין פון וואס מען רעדט דארטן. און אויף דעם זאגט ער אזוי, לאמיר נעמען די ערשטע משען, ער זאגט דאס וועט אוועקגיין, וואס מיינט עס? אלו בעלי מקרא, דאס זענען די וואס האבן פארשטאנען די כתבי קודש, זאלסטו וויסן, ס'וועט מער נישט זיין אזעלכע סארט מענטשן. משענה, וואס מיינט דאס? אלו בעלי משנה, די וואס פארשטייען משניות'ן, כגון רבי יהודה בן תימא וחבריו. די גמרא, מען רעדט שוין פון משניות, זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע זאך, אז פליגי בה רב פפא ורבנן, חד אמר שש מאות סדרי משנה, איינער האט געזאגט זאלסטו וויסן, אונז קענען מיר נאר פון ששה סדרי משנה, פון זעקס, זאלסטו וויסן באמת איז געווען 600, וחד אמר שבע מאות סדרי משנה, באמת איז געווען 700 משניות'ן, זאלסטו וויסן 700 סדרים פון משניות'ן, זאלסטו וויסן, ענק וועלן האבן קיינער נישט וואס וועט עס קענען אלעס געדענקן. מיר ווייסן נאך היינט נאר די ששה סדרי משנה, דא רעדט מען פון 600, פון 700. איז דארף מען פארשטיין אז פריער דאך אלעס געווען תורה שבעל פה, און מען האט עס איבערגעגעבן פון רבי צו רבי, און זאל מען קענען פארשטיין און האלטן אין קאפ אזוי אסאך זאכן. שפעטער ווי די דורות זענען שוואכער געווארן, האט דער רבי געזען אז מען דארף עס גיין מצמצם זיין, מען דארף עס קלענער מאכן, איז פון די 700 צו 600 האט עס קלענער געמאכט און צאם compressed נאר צו ששה סדרי משנה. יעצט חס ושלום צו זאגן אז זאכן זענען געווארן פארלוירן, חס ושלום צו זאגן אז מ'האט אוועקגענומען זאכן, ניין, אוודאי ס'שטייט דא אלעס אונז האבן מיר אלעס, נאר פשוט אונז האבן עס אסאך אסאך קערצער, דא האבן עס געווען אסאך לענגער אויסגעשריבן, און ס'דא אסאך דינים וואס איז נאר געשריבן געווארן ברמז, אבער קלאר אין משנה שטייט עס אויכעט נישט. פאר דעם דארף מען די גמרות, דארף מען אסאך מער אויספירן פאר דעם. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, באמת האט זיך עס אנגעהויבן מיט 700 צו 600, שפעטער רבי געקומען און האט עס נאר געמאכט צו ששה סדרי משנה. אין די פסוק איז געשטאנען די דריטע קללה געווען דארטן כל משען לחם, זאלסטו וויסן, אלו בעלי תלמוד, ס'וועט דיך פעלן די מענטשן וואס פארשטייען צו תלמוד, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לכו לחמי בלחמי ושתו ביין מסכתי, די אייבערשטער זאגט לאזטס אפ ענקערע ברויט, נעמטס מיין ברויט, דאס הייסט נעמטס די הייליגע תורה, נעמטס די תורה שבעל פה און לאזטס אפ ענקערע שטותים, ושתו ביין מסכתי און טרינקטס פונעם וויין וואס איך האב ענק איינגעגאסן. די פערדע קללה געווען דארטן וכל משען מים, איז דער אלו בעלי הגדה, ס'וועט פעלן מענטשן וואס קענען די הגדה. וואס הייסט הגדה? מיינט נישט הגדה של פסח, מיינט אגדתות, זיי קענען פארשטיין, מענטשן וואס קענען דרש'נען, עס וועט אויך פעלן. שמושכין לבו של אדם כמים בהגדה, וואס דאס נארמאל ציט די הארץ פון א מענטש, ס'איז א לייכטע זאך, ס'איז א געשמאקע לימוד, זאלסטו וויסן דאס וועט אויכעט פעלן. די פיפטע זאך וואס איז געשטאנען ס'וועט פעלן, דאס איז א חלק פון די כללות, זה בעל שמועות. וואס מיינט דאס? איינער וואס האט א ידיעה אין תורה, דאס איז געווען די גיבור, די גיבור וועט פעלן, דאס איז די בעל שמועות, דאס איז איינער וואס האט א מורא'דיגע פארשטאנד אין תורה. ואיש מלחמה, דאס איז געווען די זעקסטע זאך, זה שיודע לישא וליתן במלחמתה של תורה, איינער וואס קען זיך גוט טענה'ן אין תורה, ס'איז דא מענטשן וואס קענען, אבער מען קומט אים פרעגן ער צעפאלט, איז דא מענטשן וואס קענען, זיי קענען שטיין דארטן, לישא וליתן במלחמתה של תורה. שפעטער די שופט, ווער איז דאס? זה דיין שדן דין אמת לאמיתו. די אכטע זאך איז געווען נביא, כמשמעו, טוט פעלן, קוסם, דאס הייסט כאילו איינער וואס קען predict ן, זה מלך, וואס דער מלך האט עפעס א מורא'דיגע כח ער קען predict ן, נישט ווייל ער קען predict ן, נאר דער אייבערשטער געבט אים די סייעתא דשמיא ער זאל זאגן די ריכטיגע זאך, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, קסם על שפתי מלך. זקן, די צענטע זאך וואס טוט פעלן, איז א זקן, זה שראוי לישיבה. מען קען גיין צו אים בעטן פאר עצות, ער פארשטייט, האט א טיפע פארשטאנד אין עטליכע זאכן, און אנדערע זאכן. שר חמשים, דאס האבן מיר שוין באמת פריער דערמאנט, דאס איז די ערשטע זאך וואס מען האט פריער דערמאנט, די שר חמשים, און ער איז איינער פון די קאנדידאטן וואס ער דארף דאס האבן כדי צו קענען לערנען סתרי תורה. וואס מיינט דאס שר חמשים? איז אל תקרא שר חמשים, אלא שר חומשין, דער וואס איז א שר אויף חומש, זה שיודע לישא וליתן בחמשה חומשי תורה, ווייטער האט א מורא'דיגע טיפע פארשטאנד חמשה חומשי תורה, און ער קען זיך גיין טענה'ן מיט דיר, ער קען פארשטיין און ער ווייסט פונקטליך יעדע זאך, און דאס איז איינע פון די requirements, זאך וואס מען דארף האבן, מ'האט פריער געלערנט אויף י"ג עמוד א'. דבר אחר נאך א פשט, שר חמישין כדרבי אבהו אזוי ווי רבי אבהו האט אונז געזאגט, דאמר רבי אבהו, מכאן שאין מעמידין מתורגמן על הציבור פחות מחמישים שנה, אז כאטשיג די minimum age וואס מען דארף האבן א מתורגמן, ווי מען האט שוין עטליכע מאל דערמאנט, אמאליגע צייטן האט מען געהאט א מתורגמן, דאס הייסט דער רבי, דער רב, ער האט פארגעלערנט, אבער ער האט נישט געזאגט פארן גאנצע ציבור, נאר וואס, מתורגמן איז געשטאנען ער האט עס געזאגט פאר די עולם, און ער מוז זיין כאטשיג די פופציג יאר אלט, און פאר דעם מיינט עס אז דו מוזט זיין כאטשיג עידזש אין די אלטער פון פופציג יאר אלט. די צוועלפטע זאך איז געווען נשוא פנים, זה שנושאים פנים לדורו בעבירו למעלה, דאס איז איינער וואס ער, דורכן זיין זכות, האלט מען גאר גרויס פון אים אויבן אין הימל, כגון ר' חנני' בן דוסא, ווי ס'שטייט דאך כל העולם ניזון בשביל חנינא בני, פאר דעם דאס די חנינא בן דוסא, למטה אויף די וועלט אויכעט כגון רבי אבהו ביי קיסר, וואס רבי אבהו איז געווען זייער נאנט ביי די קיסר, ווי ס'שטייט דארטן אז די באדינער זענען געקומען ווען ער איז אדורכגעגאנגען און זיי האבן צו זינגען, געווען א מורא'דיגע דארטן, הייסט מ'האט אים רעספעקטעד דארטן, און פאר דעם מוז זיין א אנגענומענער מענטש, א הויכער מענטש. ווייטער, די דרייצנטע זאך וואס האט געפעלט איז יועץ, און דאס איז אויך איינע פון די זאכן וואס מ'דארף האבן כדי צו קענען לערנען סתרי תורה, שיודע לעבר שנים, ער קען זיך אויס מיטן לוח, ער ווייסט וויאזוי מ'רעכנט אויס זאכן, ער ווייסט וויאזוי מעבר השנה, ולקבוע חדשים, קובע זיין די חודש, ווען איז יא די עיבור ווען עס איז נישט דא עיבור יאר. וחכם, די פערצנטע זאך, זה תלמיד המחכים את רבותיו, עס מאכט נאך קלוגער, ער פרעגט גוטע קשיות. חרשים, איז נאך א חלק פון די חכם, בשעה שפותח בדברי תורה, הכל נשענין כחרשין, אז יעדער איינער האט מורא'דיג ליב צו הערן זיינע ווערטער, יעדער איינער ווערט שטיל, אזוי ווי שטום, מען הערט אים רעדן, אה, אים האב איך ליב צו הערן, ער רעדט מורא'דיגע שיינע זאכן. ונבון, דאס איז די פופצנטע זאך, זה המבין דבר מתוך דבר, איינער וואס קען פארשטיין דבר מתוך דבר, לחש, א חלק פון דעם, זה שראוי למסור לו דברי תורה שניתנו בלחש, איינער וואס איז ראוי מ'זאל אים איבערגעבן די דברי תורה, דאס הייסט די סתרי תורה וואס זיי האבן געזאגט בלחש, וואס מיינט דאך צו זאגן, מ'האט פריער געזאגט אז ער איז א אב בית דין, אדער ראוי צו זיין א אב בית דין, ער איז דואג אין זיין הארץ, בין איך טאקע ריכטיג, ער האט נישט צוגעקומען צו קלות ראש. און אויף דעם זאלסטו וויסן ווייטער, ונתתי נערים, שריהם, זאלסטו וויסן, די אלעס וועל איך אוועקנעמען, און ווער וועט יא זיין דארטן? ס'וועט זיין די יונגווארג דארטן, זיי ווערן די שרים דארטן. זאגט די גמרא, מאי ונתתי נערים שריהם, וואס מיינט דאס? אמר רבי אלעזר, אלו בני אדם שמנוערים מן המצוות, מענטשן וואס זענען ליידיג און פוסט פון מצוות, זאלסטו וויסן, זיי גייען ווערן די קנאקערס דארטן, זיי ווערן די פירערס דארטן. ותעלולים ימשלו בם, וואס מיינט עס? דאס איז די זיבצנטע זאך וואס איז געשטאנען אין פסוק, אמר רב פפא זאגט רב פפא בר יעקב, תעלי בני תעלי, אזעלכע ליידיגע מענטשן, אזוי א פוקס, א זון פון א פוקס, דאס הייסט, נארישע מענטשן, וואס פארדעם האסטו געהאט גרויסע ערליכע מענטשן וואס זענען געווען דארט אין ירושלים, וואס זענען געווען אין יהודה, און זיי אלע האב איך אוועקגענומען, וועם האסטו יעצט? פוסטע ליידיגע מענטשן, מענטשן וואס האלטן ביי גארנישט, מענטשן כאילו וואס זיי גלייכן זיך צו צו א פוקס, א זון פון א פוקס, גארנישט זענען זיי. ולא נשכרה דעתו, אבער ווייטער די אלע זאכן פאר ישעי' איז דאס נישט געווען גענוג. און נאך אלעס האט ער געהאלטן נאכנישט געווען גענוג, עד שאמר להם, ביז ער האט זיי געזאגט דעם ווייטער דארט וואס די פסוק זאגט אונז, יאהבון הנער בזקן, וואס מיינט עס, אלו בני אדם שמנוערים מן המצוות, ס'זיין דארטן מענטשן וואס זענען ליידיג פון מצוות, און יאהבו במי שממולא במצוות כרימון, און זיי וועלן זיך גרויס האלטן פון דער וואס איז פול מיט מצוות. דאס איז דא פוסטע ליידיגע מענטשן וואס זיי האלטן זיך גרעסער ווי די גרויסע אידן וואס זענען מלא מצוות. והנקלה בנכבד איז די המשך פונעם פסוק דארטן, וואס מיינט דאס? אז יבא מי שמחמירות דומות שחמירות דומות עליו כקלות, אז מענטשן וואס שווערע עבירות, חומר'דיגע עבירות, קוקן זיי אה, ס'איז כקלות, ס'איז גארנישט דארטן. און ווייטער ווי די פסוק זאגט אונז, ויאהבו זאלן זיך גרויס האלטן, אויף וועמען? במי שקלות דומות עליו כחמורות, דער וואס קלות, און די קלענסטע זאך, קוקט אן wow, מען דארף מורא'דיג שטארק אכטונג געבן, ער איז מחמיר אויף יעדע דקות'דיגע זאך, אויף דעם דער מענטש וואס האלט פון גארנישט, ער וועט זיך גרויס האלטן איבער די סארט מענטשן, און דאס איז געווען די קללות וואס ישעי' האט געזאגט דארטן זאלסטו וויסן, וועט זיך נישט אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, ערשט מ'וועט פארלירן יעדע ערנסטע מענטש דארט, מיט די אלע מענטשן פון די אלע אכצן זאכן וואס מ'האט דא געזאגט, חוץ דעם וואס די אלע אכצן, אדער די אלע סארט מענטשן, די מורא'דיג חשוב'ע מענטשן ווערן פארלוירן, עט נאך צוקומען אז פארקערט די שוואכע מענטשן, די קליינע מענטשן, די יונגע מענטשן, זיי ווערן די גרויסע מענטשן דארטן. אבער זאגט די גמרא, אמר רב קטינא, זאגט רב קטינא, אפילו בשעה כישלונה של ירושלים, אפילו למעשה אין די מצב פון ירושלים, וואס קען אזוי שוואך ירושלים, זאלסטו וויסן לא פסקו מהם בעלי אמנה, ערליכע מענטשן, אמת'דיגע מענטשן, דאס איז אייביג געווען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי יתפוס איש באחיו בית אביו, א מענטש וועט אנכאפן, ער וועט אנכאפן זיין ברודער, ער וועט אנכאפן זיין בני, זיין בני משפחה, לאמר זאגט אים כאילו, שמלה לך, דו האסט דאך א שמלה, דאס הייסט דו ביסט א תלמיד חכם, דו קענסט לערנען, דו ווייסט הלכות, קצין תהיה לנו, דו זיי אונזער קצין, דו זיי אונזער רב, מיר דארפן האבן איינער וואס קען אונז פירן, דו קענסט, קום, דו זיי אונזער רב. און אויף דעם זאגט ער אזוי, דברים שבני אדם מתכסין כשמלה, ער מיינט, איז מסביר וואס מיינט צו זאגן, זאכן וואס נארמאלע מענטשן דעקן זיך צו אזוי ווי א קלייד, ישנן תחת ידיך, נארמאלע מענטשן וואס קענען נישט הלכה, איז ער שטופט עס אריין כאילו אין זיך, ער וויל נישט רעדן ער דרייט זיך אויס כאילו ס'ליגט אונטער מיין קלייד, כ'ווייס נישט מ'קען נישט רעדן פון דעם, כ'ווייס נישט, ריר מיר נישט צו צו די סארט פלעצער. און דא קומט די בני משפחה צו, מוז נישט מיינען דווקא די בני משפחה, נאר מ'קומט צו צו א איד מ'זאגט אים, דו האסט די שמלה, דו שעמסט דיך נישט, דו טראגסט עס אפן, דו ביסט דאך א תלמיד חכם, דו קענסט הלכה, און אויב אזוי מיר בעטן דיר ווער אונזער רב. והמכשלה הזאת, און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער אין פסוק שטייט דארטן והמכשלה הזאת, פרעגט די גמרא מאי והמכשלה הזאת, זאגט די גמרא אזוי, דברים שאין בני אדם עומדים עליהם, דאס איז זאכן וואס א מענטש באשטייט נישט אויף דעם, אלא אם כן נכשל בהם, דו האסט די סארט זאכן וואס נארמאל די מענטש ער קען עס נישט, נאר ישנן תחת ידך, דאס הייסט אמאל לערנסט א זאך פון א רעבן, עס איז א קאמפליצירטע זאך, און ס'נעמט דיך צייט ביז דו כאפסט עס, דו קענסט עס לערנען, קענסט עס פאלש פארשטיין, דארפסט עס איבער'חזר'ן נאכאמאל ביז דו קומסט באמת צו צו די עומקו של דבר. און דער בני משפחה קומט זאגט, דו האסט דעם קלייד, דו ביסט א מענטש וואס קען הלכה. און אפילו די שווערע זאכן וואס מען דארף איבער'חזר'ן, ערשט באקומט מען עס פאלש, שפעטער פארשטייט מען עס ריכטיג, דו האסט דאס אלעס. און פאר דעם בעטן מיר, דו זאלסט ווערן אונזער רב, דו זאלסט ווערן אונזער מנהיג. ווייטער שטייט דארט אין פסוק, ישא ביום ההוא לאמור, אבער יענער זאגט אים צוריק ניין ניין ניין, לא אהיה חובש, איך קען נישט זיין, איך בין נישט איינער וואס זיצט אין הארווארד, ובביתי אין לחם, איך האב נישט קיין ברויט, ס'הייסט איך קען נישט, ואין שמלה, איך ווייס נישט וועם דו רעדסט, דו ביסט דא די פאלשע אדרעס אנגעקומען. לא תשימני קצין עם, לייג מיך נישט אלס קצין, אלס רב, אלס רבי, אלס מנהיג אויפן פאלק. אויף דעם זאגט די גמרא די לשון דא איז ישא איז אין ישא אלא לשון שבועה, יענער מאכט גאר א שבועה, ווייל מיר ווייסן דאך א תלמיד חכם מעג זאגן ליגנטס ווען ס'קומט צו זאגן אזוי זאכן וואס ער וויל באהאלטן וואס איך האב נישט געלערנט, און דא זאגט דער מענטש ניין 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 איך מאך א שבועה איך זאג דיר דעם אמת, איך פרוביר זיך נישט ארויסצודרייען פון דיך, איך מיין דעם אמת זאלסטו וויסן איך בין נישט קיין געלערנטער מענטש, איך ווייס נישט וואס דו האסט געמיינט אז איך קען, איך קען נישט, איך האב נישט קיין קלייד, דאס הייסט איך בין נישט קיין בעל הלכה, איך האב נישט קיין ברויט, איך קען נישט קיין תורה, איך בין גארנישט. ווי ווייס איך אז די ווארט ישא מיינט א לשון פון שבועה, שנאמר לא תשא שם אל ה' אלקיך, זעה איך דארטן לא תשא ווייטער די זעלבע לשון פון א שבועה. און ער זאגט לא אהיה חובש, איך קען נישט זיין, איך בין נישט, לא הייתי מחבישי בית המדרש, איך בין נישט געווען פון די מתמידים פון בית מדרש, איך בין נישט געווען דער וואס האט געהארוועט אין בית מדרש, ובביתי אין לחם ואין שמלה, שאין בידי לא מקרא ולא משנה ולא תלמוד, איך קען גארנישט, נישט וואס איך קען נישט די הויכע שווערע זאכן קען איך נישט, א פסוק קען איך נישט, לא משנה קען איך נישט, לא תלמוד, איך קען גארנישט. און פון דעם זאגט די גמרא, פון דעם וואס דו זעסט אז מענטשן אפילו מ'איז געווען אין אזא שוואכע מצב, ווי מ'האט געזען מ'האט דאס אלעס פארלוירן די אכצן זאכן, אבער דאך די ערליכקייט דאס איז געבליבן ביי זיי. ווען מ'האט געוואלט איינעם שטעלן אלס רב, יענער האט נישט געקענט האט יענער געזאגט, I'm sorry דו ביסט אנגעקומען צו די פאלשע אדרעס, זוך דיך א צווייטן, ביי מיך, איך קען נישט, איך ווייס נישט. I'm sorry, איך קען דיך נישט העלפן. זעסטו ווי אמת'דיג זיי זענען געווען. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא די פשוט'ע קשיא, ודילמא שאני התם, אפשר דארטן איז זייער פשוט, ווייסט פארוואס יענער געווען ערליך, ווייל דאי אמר ליה גמרינא, ווייסטו וואס יענער זאל אים ענטפערן, לאמיר עס אויסשפילן, די בני משפחה קומט צו א צווייטן און זאגן, אה, דו ביסט א געלערנטער מענטש, דו קענסט, דו ווער אונזער רב. און יענער באמת קען גארנישט. אויב זאגט ער יא, אוודאי איך קען, נו, וואס וועט זיין? אמרי ליה אמינא לן, עלן זיי גלייך קומען פרעגן שאלות, און ער בלייבן מיט די צונג אינדערויסן ווייל ער קען דאך נישט. פרעגט די גמרא, וואס איז די גרויסע חידוש אז זיי האבן געענטפערט אזוי ערליך, יא, איך קען נישט, איך ווייס נישט, זוך א צווייטן. יא, אוודאי האט ער אזוי געזאגט, ווייל ער האט מורא געהאט די מינוט מען פרעגט אים, עט מען זען ווי ער קען נישט. וואס זאל ער זאגן איך קען ווען ער קען נישט? וואס זאגט די גמרא? ער איז א ערליכער מענטש, קוק ווי ערליך די אידן זענען געווען אין ירושלים, וואס איז די גרויסע חידוש? אוודאי איז ער געווען ערליך, א ברירה האט ער דען געהאט? אויף דעם זאגט די גמרא יא האט געהאט א ברירה אין די לשון וואס ער האט געענטפערט, ווייל הוה ליה למימר וואלט געקענט ענטפערן, גמר ושכח, יא ביסט גערעכט, איך בין טאקע איינער וואס קען, איך האב טאקע געקענט, איך האב געלערנט, איך האב געהארוועט, אבער זאלסטו וויסן, אבער איך האב פארגעסן. וויבאלד ער האט עס אבער נישט געענטפערט, אויף דעם פארשטיי איך ניין, ער האט טאקע זיך געזאגט זאלסטו וויסן איך זאג דיר דעם אמת, איך בין נישט קיין מתמיד איך בין גארנישט, ווי מען זעט אין דעם פסוק מה לא אהיה חובש לא אהיה חובש כלל, איך בין קיינמאל נישט געווען, איך בין גארנישט געווען, און פון דעם וואס ער זאגט יענעם אזוי קלאר אפן, זאלסטו וויסן איך בין קיינמאל גארנישט געווען, איך ווייס נישט ווי דו קומסט אן צו מיך, נישט ער זאגט אים איך בין געווען, איך האב געלערנט, איך האב געהאפט, איך האב פארגעסן, ניין איך בין א גארנישט, אה, פון דעם וואס זיי האבן געענטפערט טאקע איך בין א גארנישט, זעסטו די ערליכקייט פון די אידן, און פון דעם זאגט די גמרא, דאס איז טאקע וואס מען האט פריער געזאגט, די בעלי אמונה, די ערליכקייט, דאס איז געבליבן פון דעם וועג וואס זיי האבן געענטפערט ווען מען איז זיי געקומען פרעגן אזא סארט זאך. נאר פרעגט די גמרא, איינער, ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר רבא, לא חרבה ירושלים עד שפסקו ממנה בעלי אמנה, זאלסטו וויסן, ירושלים איז נאר חרוב געווארן ביז די אלע ערליכע מענטשן זיי זענען אויך שוין אוועק. און פון דעם פרעגט די גמרא, דו קומסט מיר זאגן דא וואס? ערליכע מענטשן? די גאנצע זאך לא חרבה ירושלים עד שפסקו, זעה איך דאך ס'נישט געווען קיין ערליכע מענטשן. אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר, איך וועל דיך ברענגען א פסוק, דער פסוק זאגט אונז, שוטטו בחוצות ירושלים, גייט זוכן דארט, א פסוק אין ירמיה אינדרויסן בחוצות ירושלים, וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיה, זוכטס דארטן אויף די געסער, אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה, ואסלח לו. די אייבערשטער זאגט אז טרעפן ערליכע מענטש איך וועל דיר מוחל זיין, אבער קוקסט נישט דא! דו זאגסט מיר ס'איז געווען ערליכע מענטשן, דא זע איך דאך קלאר אין פסוק אז נישט. אויף דעם ענטפערט די גמרא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא. הא בדברי תורה, הא במשא ומתן. בדברי תורה והוה, ווען ס'קומט צו תורה'דיגע זאכן, האבן זיי זיך געהאלטן ערליך. במשא ומתן, לא הוה, ווען ס'קומט צו ביזנעס, איינער מיטן צווייטן, דעמאלס זאלסטו וויסן, דא האבן זיי זיך נישט געהאלטן ערליך. דאס איז זייער מדויק אינעם פסוק, וואס דער פסוק זאגט אונז, שוטטו בחוצות ירושלים, גייטס דארטן בחוצות ירושלים, וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיה, זוכט דארט פון געסער. די תורה ליגט נישט אויפן גאס, די תורה ליגט אין בית מדרש, ווייל דארט אין בית מדרש דארט איז דא ערליכקייט, דער מענטש האט טאקע געזאגט יא איך קען נישט און איך זאג דיר זאלסט וויסן איך האב קיינמאל נישט געקענט, אויף דעם איז ער געווען ערליך, אבער ווען עס איז געקומען משא ומתן אויפן גאס, דארטן זאלסטו וויסן זיי זענען נישט געווען ערליך, און פון דעם זאלסטו וויסן ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, אין ביזנעס זענען זיי נישט געווען ערליך, ווען עס קומט צו תורה, די חלק האבן זיי געהאלטן ערליך, האט דער אייבערשטער געזאגט I'm sorry, עס מוז זיין ערליכקייט אינגאנצן, און דאס איז נישט דא, און פאר דעם האט ער חרוב געמאכט גאנץ ירושלים.